Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya, channel yang sudah tidak asing lagi, yaitu channel Alex Kicau Mania. Yang dimana video ini adalah video asli, bukan video-videoan. Ini adalah video saya pribadi bersama Kicau Mania Sukabumi, karena Kicau Mania Sukabumi, saya asal daerah Sukabumi. Ada keseruan kemarin saya berangkat datang ke daerah Cisaat Cibolang itu bersama RMJ, dan di sana saya disambut baik oleh Terus Suji ya, Cucukan Sukabumi Hiji. Di sana ada pun keseruan di sana sangat seru sekali pokoknya. Apalagi bersama ketua RMJ itu Bapak Hendar dan staf Bapak Oboy yang sangat gekek sekali, nanti akan ada di videonya ini, dia satu ini ya. Jangan lupa sebelum lanjut ke videonya, like, comment, and subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Buat modal saya beli pur terucukan, oke? Check it out. Siapa nih? Mau naik ya Pak Boy? Mantap. Kalah nih Pak Boy aja udah ada buntutnya Pak. Siapa nih? Antar siapa nih? Oh naik. Kurungnya Anis, dalamnya jog-jog. 2.000. Aduh. 2 ekor Filipin satu paket. Nah, no. Belinya 2.500. Tapi biar nggak benerang Bang Oboy. Wah, bukan ngebelentang lagi, pecah, masa ini pecah. Pusing ya? Lipo. Aduh. Aduh, jagoan-jagoan neon aduh. Gimana Pak? Besek Pak? Yer. Buka sawer. Tadi besek udah mendunia. Udah mendunia nih besek nih. Kenapa Pak bisa kayak gitu Pak? Settingannya mungkin besek berubah ya mungkin ya. Karena faktor cuaca. Cuaca ya bener Pak. Cuaca terlalu panas, jadi inginnya dia main malam gitu. Malam hari, cara ya wanita malam. Aduh. Itu jalan nih Sanjaya. Aduh. Orang nyekal di besek. Nyekal di orang si besek. Pak, orang nyekal si besek gitu. Tadi cenyak kena Upin Ipin. Upin Ipin. Yang saya pegang tadi ya. Cuma 3. Apa? Besek, Sanjaya, Joker. Waduh. Masuk burung lain. Yang penting bisa ketawa ya Pak ya. Yang penting ngopi bisa ketawa, nggak usah ngabisi. Ini kepala ini asap pecah. Ngopi. Kalau menang yang penting Ngopi, mantul. Besek gitu. namanya juga burung Pak. Kayak hujan kayak rawatnya ya Pak. Ada stabil dan juga gitu. Kaos orang bingung asli itu aja nya lieur duitna eueuh anjing dia. Kau si Dudut nges? Budak ka urang ada bingung nya. Beres biasa buat orang dia biasa banget. Wah cuaca. Itulah keseruan kita di Gantang di daerah Cibolang Cisaat kemarin hari Sabtu ya, tanggal 27. Kita nggak belerang tapi kita bisa minum podrek langsung. Karena podrek itu obat sakit kepala yang burung tidak bisa ngoceh di Gantang. Terima kasih telah menyimak video saya, walaupun video saya video pemula ya, seadanya gitu kan. Tapi mudah-mudahan ini bisa menjadi sebuah awal saya semangat untuk membuat channel-channel yang lain ya, khususnya Kicau Mania Sukabumi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.